Uhawe ikaze mu kiganiro inyigisho za Bibiliya. Muri iki kiganiro tugenda turaba ibice by'ivyanditswe muri Bibiliya yera ijambo ry'Imana, tukarimbura insiguro yavyo. Ni ikiganiro gitanga inyigisho z'ivyanditswe vyera mu kiringo c'imyaka 5. Inyuma y'icigwa turaguha inomero woturonderako igihe wogira ico ugomba guterera canke kubaza. Kaze twumvirize kandi twigishwe. Ndaguhaye kaze nshuti nawe mugenzi muri kino cigwa c'inyigisho za Bibiliya usanzwe utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane nawe. Uri kumwe na Pastor Samuel Nsabimbona sanzwe ndakigushikiriza. Mu cigwa giheruka twarumvise inyigisho nyinshi Yesu yahaye abigishwa biwe ku by'ubwami bw'Imana n'ivy'igihe c'iherezo. Twarabonye kandi na wa mucamanza gabitanya ingene umugore w'umupfakazi yamuzigirije iminsi myinshi ngo amucire urubanza akanka kumwakira. Ariko kubera umwete w'uwo mupfakazi, umucamanza yahavuye afata ingingo yo kumwakira no kumucira urubanza nk'uko bitegerezwa. Ubu munsi turaja guheraheza inyigisho zijanye n'uwo mucamanza agabitanya hamwe n'uwo mupfakazi, duce turaba ibindi bikorwa Yesu yakoze adahengeshanya. Reka tubanze twibukanye muri make bimwe mu byo twabonye mu cigwa giheruka. Tubanze turabe ico Yesu yabwiye abafarisayo ku vy'ubwami bw'Imana. Dusomye ku murongo wa 20 n'uwa 21 w'igihimba ca 17 mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, haratubwira ngo abafarisayo bamubajije igihe ubwami bw'Imana buzozira, arabishura ati ubwami bw'Imana ntibuzoza bwerekanwa, kandi ntibazovuga bati ehe ngubu canke bati nguburiya, kuko ubwami bw'Imana buri muri mwebwe. Twarabonye yuko Yesu yabwiye abo bantu yuko ubwami bw'Imana butazoza ngo bwerekanwe, buboneke, buboneshwe amaso aho buri. Kandi n'uwo munsi na twebwe nica tubwira. Ivyo yabibwiye abafarisayo kuko bari mu bamubwiye ngo nababwire igihe ubwami bw'Imana buzozira. Ukugaruka kwa Yesu Kristo twabonye yuko kuri mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ukujanwa kw'isengero, aho Kristo azoza gutwara abizera vy'ukuri. Nivyo twita ukugaruka kwiwe kwa mbere. Ivyo biraboneka neza mu ikete Paulo yandikiye abitesalonike igihimba ca 4 kuva ku murongo wa 13 kugeza ku wa 18. Igaruka ryiwe rya kabiri naryo rizoba aho Yesu azogarukira gushinga ubwami bwiwe bw'imyaka 1000 hano ku isi. Ico gihe ishengero rizoba ryaramaze kuduga, mugabo abatoranijwe bazoganzanya na Yesu muri iyo myaka 1000. Ku mirongo ya 24 na 26 muri ico gihimba ca 17 Yesu yavuze ko azoza mu kanya isase nk'umuravyo. Uyo mirongo iratubwira ngo kuko nk'uko umuravyo urabiriza mu ruhande rumwe rw'ijuru ukarabagiranira mu rundi, uko ni ku mwana w'umuntu azoza ku munsi wiwe. Ariko akwiye kuzobanza kubabazwa uburyo bwinshi no kwankwa n'abiki gihe. Aho Yesu azozira gushinga ubwami bwiwe ku isi bizomenyekana hose. Ukubabazwa kwiwe kwari mu nteguro y'Imana. Yaciye mu rupfu rwo ku musaraba kugira ngo dukizwe. Twabonye ku murongo wa 26 n'uwa 27 hatubwira ngo kandi uko vyari biri mu misi ya Nowa niko bizoba mu misi y'umwana w'umuntu. Bararya, baranywa, bararongora, barashingira, bageza kuri wa musi Nowa yinjiye muri bwa bwato. Umwuzure ukaza ukabahonya bose. Kurya no kunywa no kurongora ivyo ntivyari bibi. Ingorane nuko abo mu gihe ca Nowa babaho nk'uko womengo Imana ntayiriho, kandi ico gihe igihano naco cari kibarindiriye. Eka n'uwu munsi abantu baririra, bakinywera no kurongora bakanarongora mu buryo bw'akamaramaza. Ugasanga nta kwiyumvira ku Mana ibaha ivyo vyo kurya n'ivyo banywa, ibubakira n'izo ngo zabo. Ntibumva ko igihano c'Imana kigiye kubashikako umunsi batazi.
Loti yarasemereye ati yamara mugiye guhona nimureke ibyaha. Ariko nta n'umwe yasimbishijwe umutima n'amajambo ya Loti. Bose barase kuvyemera ko hoba amarushwa ahambaye, kandi n'uyu munsi benshi barabibwirwa bakanka kuva mu vyaha. Dusoma ku murongo wa 30 ngo niko bizoba umunsi umwana w'umuntu azoserukako. Abizera bazobanza kuvanwa mw'isi, maze isi ibona ibara. Uyu munsi ubutumwa buravugwa, abantu bakitwengera ntibihane, ariko bazotangara. Uravye ku murongo wa 31 haravuga ngo uwo munsi uzoba ari hejuru ku nzu, ibintu vyiwe biri mu nzu, ntazokururutswe no kubisahura. N'uri mu mirima nuko ntazosubira inyuma. Usomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo naho, Yesu aravuga ko kizoba ari igihe c'amarushwa ahebuje. Yesu akaba yibutsa muri ubu butumwa bwa Luka igihimba ca 17 ku murongo wa 32 ko bizoba nk'uko vyabaye kera, nk'uko tubibona mu gitabu c'Itanguriro. Umurongo wa 32 yababwiye ngo mwibuke muka Loti. Muka Loti atangwa kwa karorero k'abatubahirije ijwi ry'Imana. Uwo vyaramugoye kuvirira ivyiwe n'abiwe vyari bisigaye i Sodomu. Yagomba gusubira inyuma, acagumiza amaso inyuma kuko ntiyari yizeye ko Imana yorandura ico gisagara. Bibiliya itubwira yuko yaciye ahinduka inkingi y'umunyu. Natwe rero dutegerezwa kwibaza ivy'uwo muka Loti, tumenye ko igikuru ari ukwizera ico Imana ivuga. Usomye umurongo wa 33 haratubwira ngo uwuzogerageza gukiza ubugingo bwiwe azobubura, ariko uzoheba ubugingo bwiwe azoburokora. Aho babwiwe guheba ubugingo bwabo bakabuhebera Yesu. Uwuzogerageza gukiza ubugingo bwiwe uwo munsi bizoba ari ivy'imfagusa, kuko igihe kizoba camaze kurenga. Ku murongo rero wa 34 ugejeje kwa 36 naho nyene Yesu yabandanije kubabwira ati ndababwire, muri iryo joro abantu babiri bazoba bari ku buriri bumwe, umwe azojanwa uwundi arekwe. Aho abagore babiri bazoba bariko barasyera hamwe, umwe azojanwa uwundi arekwe. Aho babiri bazoba mu mirima, umwe azojanwa uwundi arekwe. Kurya nyene vyabaye mu gihe ca Nowa n'ica Loti, niko Imana izorobanura abagororotsi mu bagarariji. Bamwe bajanwe, abandi nabo barekwe. Umurongo wa 37 naho Yesu yabandanije kwishura ibibazo bariko baramubaza. Ngo baramubaza bati bizoba hehe ga mwami? Arabishura ati aho umuvyimba uri hose niho ibinyakabaka bizokoranira. Uwo murongo usa n'ijambo ryanditswe mu gitabu cy'ivyahishuriwe Yohana igihimba ca 19 umurongo wa 17 havugwa ivy'intambara y'Iharamagedoni, ikaba izorangizwa nuko Yesu aje gushinga ubwami bwiwe bw'amahoro hano ku isi. Twarangije ikigwa cyacu giheruka turiko turaraba umugani utangura igihimba ca 18 c'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Abagendanye na Yesu yabayagiye vyinshi, kandi bagize ibihe vyinshi vyo kunezeranwa nawe no gutwenga, kandi barakomeza kunguka ubwenge kuko Yesu yabigisha vyinshi kandi bihambaye. Muri ico gihimba rero ca 18 mu ntango yaco twariko tuvugana ku mugani w'umucamanza agabitanya hamwe n'umupfakazi yaza kumusaba ijambo akarimwima. Uwo mugani Yesu yawuciye kugira ngo yigishe abigishwa biwe guhora basenga ubudasiba, kuko yaberetse ko bifise akamaro kanini. Usomye umurongo wa 2 n'uwa 3 Yesu ngo yababwiye ati mu gisagara habaye umucamanza adatinya Imana, ntagire udusoni ku bantu. Muri ico gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi amusaba ko yomucira urubanza rumukiza umwasi wiwe. Aha rero turabona umucamanza adatinya Imana.
yari umunyapolitike w'indyarya nka bamwe bamwe duhora twumva, yarikunda akaguma harura ibyo yoronka gusa ku gatwe kiwe. Kubera ko atatinya Imana, nta n'impuhwe yagirira abagowe n'impahazwa, nta n'umutima yagize wo kubaha wa mupfakazi ngo amugirire akagongwe. Uwo mupfakazi byabonetse yuko yari amaze guseserezwa n'ingorane yategwa n'umwasi wiwe. Aho niho yaciye afata ingingo yo kuja ku mucamanza, uwo nawe akanka kumwakira. Ariko uwo mupfakazi yashishikaye gutakamba ashimitse. Nk'uko twamaze kubivuga mu ntango ya kino cigwa, reka duheraheze iyi nkuru y'uwo mucamanza. Tubanze twihweze ingingo yahavuye afata ku bwa wa mupfakazi, nk'uko tubibona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igihimba ca 18, duhere ku murongo wa 4 kugeza ku wa 5. Haravuga ngo amara iminsi atemera, ariko hanyuma aribwira ati, naho ntatinya Imana kandi singira isoni ku bantu, ariko kuko uwo mupfakazi angoye, ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyamaza imisi yose akanzigiriza. Uwo mucamanza yaremeye kwakira wa mupfakazi kugira ngo ntabandanye kuja kumuzigiriza. Mu vyiyumviro vyiwe harimwo kwikunda gusa. Kuri we igikuru ntikwari uguca urubanza nk'uko yabishinzwe. Igikuru kwari ukwikura ko uwo mupfakazi yamaza kumugora. Uravye ku murongo wa 6 no ku w'indwi, aho naho turabona ngo, kandi umwami Yesu aravuga ati, nimwumve ivy'uwo mucamanza Gabitanya yavuze. Mbega none Imana ntizocira urubanza rukiza abo yatoranije, bayiborogera ku murango no mw'ijoro naho ibatevya? Hano Yesu yaraturemesheje ngo tugire umwete wo gusenga twizeye. Nshuti yanje mugenzi uri kuranyumviriza, mbega ahantu umucamanza tubaha Imana yatevya kumva ugutakamba kurya mupfakazi, Imana nyene imbabazi niyo yoreka kumva amasengesho yacu? Nshuti, ntugire rero ugucika intege ngo inyishu y'amasengesho iratevye. Imana umuvyeyi irabibona kandi irumva, irazi ibidukwiye n'igihe gikwiye kugira ngo tubihabwe. Reka dushishikare kuyegera kandi tuyinezerererwe. Inyuma y'uwo mugani w'umucamanza Agabitanya, Yesu yaciye abacira uwundi mugani, nawe nyene uvuga ivyo gusenga. Ni wa mugani w'umufarisayo n'umutozakori. Turabe muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igihimba ca 18, umurongo w'9 n'uw'10, haravuga ngo, uwo mugani nawo awucira biyemera ubwabo ko bagororotse, bagakengera abandi bose. Avuga ati, abantu babiri baduze baja mu rusengero gusenga, umwe yari umufarisayo, uwundi yari umutozakori. Abo bantu babiri Yesu yaciye ku mugani bari batandukanye cyane. Umufarisayo yari mu rwego rwo hejuru cyane mu idini, yafatwa nk'umuntu wa mbere yemerwa n'Imana. Yari umwishikira mu rusengero, yari umuntu ahereza ibimazi. Umutozakori nawe yari umuntu agayitse, yamana n'abanyabyaha. Reka twumve ingene vyagenze kuri abo bantu babiri baduze gusenga. Umurongo wa 11 uratubwira ngo, umufarisayo ahagaze asengera ku mutima wiwe ati, Mana, ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi bose, abasahura, abagabitanya, abasambanyi, canke n'abameze nk'urya mutozakori. Uko kuntu yatanguye isengesho ryiwe, urumva ko biteye isoni, mbere birasesema imbere y'Imana. Kandi rero benshi uko niko dutangura mu gusenga. Ubu rero abantu benshi barize amajambo meza yo guhingura ivy'uwo mufarisayo yavuze, bakabivuga mu bundi buryo. Uza wumva umuntu ngo, ndagushima Mana ko shobora kugukorera ibi n'ibi. Uwo mufarisayo yaciye atangura kuvuga ingene atameze nk'abandi. Ati, sindi umunyazi, sindi umusambanyi, mbere wewe urabizi Mana, jewe simeze nk'urya mutozakori. Urumva uwo mufarisayo yivugira ati, simeze nk'urya munyabyaha, jewe ndagororotse. Ku murongo wa 12 uwo mufarisayo aravuga n'ibindi bintu bikuru bikuru
yamaze kurangura ati, mu minsi indwi yose nisonzesha kabiri, ntanga icya 10 c'ibyo ntunze byose. Uwo mufarisayo ibyo byose yabivuga abyivugana, akagira ngo ariko arabwira Imana. Imana ntiyumvirije amasengesho nk'ayo, ariko wa mutoza kori we yari umusuma, yari yarahevye Imana yijukira amahera, ariko itunga ryo mu isi ntiryigeze rimuhumuriza mu mutima wiwe na gatoya. Yaritahuye ko ari umunyabyaha atagira ikibanza ku ntebe y'ubuntu imbere y'Imana. Niho rero yaca asengana umubabaro, arasemerera yisabira imbabazi. Reka twumve iki jambo ry'Imana rimuvuga ko muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igihimba ca 18 umurongo wa 13, hatubwira ngo, ariko wa mutoza kori ahagaze kure ntiyagomba kurangamiza ngo arabe mu ijuru, ariko arishishitira ati, Mana ngirira ikigongwe, ndi umunyabyaha. Uwo mutoza kori yasenze aciye bugufi ati, Mana ndazi ko atakibanza afise ku ntebe yawe y'ubuntu, kuko ndi umunyabyaha ruhebwa. Ndagusavye ungirire imbabazi nanje ndonke ikibanza iwawe. Aha rero Yesu yaciye avuga ko amasengesho y'uwo mufarisayo yumviswe. Ico gihe nyene Yesu yaca uwo mugani yariko araja aho azobambirwa, kugira ngo ategure intebe z'abasa n'uwo mutoza kori, ni ukuvuga iz'abanyabyaha bemeye kwihana. Turasoma mu ikete rya mbere ryanditswe na Yohana mu gihimba ca 2 umurongo wa 2, hatubwira ngo, kandi uwo niwe mpongano y'ivyaha vyacu, mugabo si y'ivyacu twenyene, ariko n'iy'ivy'abari mu isi bose. Imana ntituyisaba kuba inyembabazi, kuko isanzwe ari inyembabazi. Imana yatanze umwana wayo ngo adupfire. Ibwira umunyabyaha wese iti, nuze ikibanza cawe kiriho, kandi ni ku buntu. Imana igusaba kwizera ukaza gusa, nayo ni inyembabazi, iraheza ikagukiza. Reka twumve ico Yesu yavuze kuri wa mutoza kori ku murongo wa 14. Haratubwira ngo, ndababwire uwo yamanutse ajiwe ahariwe, ariko umufarisayo we haba na gato. Kuko uwishira hejuru wese azocishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi azoshirwa hejuru. Mbega nawe mugenzi, wumva ugomba gushirwa hejuru? Ibanga ni iryo nyene, ca bugufi wakire Kristo Yesu akubabarire kandi akuganze. Uwo Yesu ashize hejuru abahiriwe gose, aca yumva afise umunezero wuzuye. Reka twumve mu mirongo ikurikira ingene Yesu yahezagiye abana bato. Turasoma ku murongo wa 15 n'uwa 16, haratubwira ngo, maze bamuzanira abana bato b'inzoya ngo abakoreko. Abigishwa babibonye barabakankamira, maze Yesu arabahamagara avuga ati, nimureke abana bato baza ahondi ntimubabuze, kuko ubwami bw'Imana ari ubw'abameze batyo. Abigishwa babona ko kuzana abana kuri Yesu kwari ukumugora, bo babona ko abana badakenewe cyane, ariko Yesu we siko yabibona na gatoya. Turamwumva ku murongo wa 17 ariko arababwira ati, ndababwira ukuri, utazokwakira ubwami bw'Imana nk'umwana muto ntazobwinjiramwo na gatoya. Abana barakunda kuja aho Yesu ari. Yesu nawe ntiyanezerezwa no kubona abakuze birukana abana ngo bahave. Yesu yaravuze mbere yuko uwutsitaza abana bato azobona ibara. Abana murazi ko bagerageza kwigana abakuze. Ico ubarongoyemwo nico bajamwo. Nshuti yanje, ukwiye kubarongorera mu kubajana ku Mana, ntubajane mu bibahumanya. Aravumwe uwo wese arongorera abana mu bibazimiza. Dukwiye kubereka inzira y'agakiza bakiri bato. Turazi ko hari aho bahengera bamaze gukura bakigira mu bindi, aho niho ingorane zitangurira. Ariko twebwe igikorwa cacu ni ukubajana kuri Kristo. Ubu naho twagomba twihweze ico Yesu yaganiriye na wa mutunzi, yabaza ico yokora kugira ngo aragwe ubugingo budashira.
Iyo nkuru tuyisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka mu gihimba ca 18 uhereye ku murongo wa 18 nyene kugeza ku wa 30. Turabisoma kandi mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igihimba ca 19 uhereye ku murongo wa 16 kugeza ku wa 30, no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igihimba c'10 uhereye ku murongo wa 17 kugeza ku wa 31. Reka tugaruke rero mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igihimba ca 18 duhere ku murongo wa 18 kugeza ku wa 19. Haratubwira ngo umukuru w'isinagogi aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkora iki ngo nzoragwe ubugingo budashira? Yesu aramubaza ati, unyitira iki mwiza? Nta mwiza atari imwe, niyo Mana. Yesu aha yagomba yuko uwo musore atahura ko asangwa yaremera ko ari mwiza, yotegerezwa no kwemera ko ari Imana. Byari kumufasha gutahura ko Yesu ari umwana w'Imana nzima. Reka dukurikire ikiganiro cabandanije hagati ya Yesu n'uwo muntu, dusomye umurongo wa 20 n'uwa 22. Yesu yamubwiye ngo, urazi ibyagezwe: ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukagirize abandi ibinyoma, wubahe so na nyoko. Aramwishura ati, ibyo byose naravyitondeye mpereye mu buto bwanje. Yesu avyumvise aramubwira ati, nubu uracahagije kimwe, shora ibyo ufise byose ugabira aboro, niho uzogira itunga mu ijuru, utekuze unkurikire. Yesu yaradondaguriye wa musore ivyagezwe 3 bijanye n'imigenderanire hagati y'abantu n'abandi. Uwo musore yari yaravyitondeye, mugabo bikaboneka ko hari ibindi 5 atashobora gushitsa. Ibyo navyo ni bimwe bijanye n'imigenderanire y'abantu n'Imana. Yari akeneye rero kunga ubucuti n'Imana. Nibwo bwari busigaye bumubujije kuba inshuti ishitse y'Imana. Imana yonyene niyo yari ishoboye gucisha ingamiya mu izuru ry'urushinge. Reka twongere dusome ku murongo wa 23 tugeze ku wa 30 twumve ivyakurikiye nk'uko Yesu abivuga, nk'uko Luka abivuga. Maze yumvise ivyo arababara cyane kuko yari atunze vyinshi. Yesu amwitegereje aravuga ati, erega biragoye ko abavyinshi binjira mu bwami bw'Imana, kuko icoroshe ari uko ingamiya yoca mu zuru ry'urushinge, hako umutunzi yinjira mu bwami bw'Imana. Abavyumvise baravuga bati, none rero ninde ashobora gukizwa? Maze arababwira ati, ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Petero aravuga ati, raba twebwe twaretse ibyacu turagukurikira. Arababwira ati, ndababwira ukuri, ntawaretse inzu, umugore, bene nyina, abavyeyi, canke abana kubw'ubwami bw'Imana atazobishumbushwa umurengera muri iki gihe no mu gihe kizoza atazohabwa ubugingo budashira. Naho uwo musore atagomba gukurikira Yesu, uwo mukiza we yaramukunda. Yari yiteguye kumucungura. Hari naho yoba yarajijutse mu nyuma agakurikira Yesu Kristo. Natwe nshuti yanje mugenzi, nagomba ndakubwire ko Yesu adukunda. Igikorwa cyo kuducungura yarakirangije. Igisigaye ni ukwizera, tukitanga, tukamukurikira, tutarinze kubuzwa amahoro n'ivyo hanyuma. Ingorane abantu bakunda gucamwo nuko nk'uko tuvyumvise Yesu yabibwiye Petero, ingororano yacu iriho nk'uko Yesu yabibwiye Petero. Imbere yo gusezerana turangiza kino cigwa c'uyu munsi, reka twihweze ivy'impumyi Yesu yahumuye ageze hafi y'Yeriko. Muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igihimba ca 18 havuga ngo ageze hafi y'Yeriko hari impumyi yicaye iruhande y'inzira isegerereza. Yumvise ishengero rihita, ibaza ivyo ari vyo. Barayibwira bati, ni Yesu umunyanazareti ahita. Iyo mpumyi yari yizeye ko Yesu ari umwami kandi ashobora kuyikiza. Niho yahavuye isemerera yisabira imbabazi. Uravye ku murongo wa 38 kugeza kwa 43, iyo nkuru ibandanya ivuga ngo, irasemerera iti,
Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Abagiye imbere barayizibiranya ngo ihore, ariko irushiriza cyane gutakamba iti mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Yesu arahagarara avuga ko bayimuzanira, ishitse hafi arayibaza ati ugomba ko ndagukorera iki? Iramwishura iti ndagomba guhumuka mwami wanje. Yesu arayibwira ati humuka, ukwizera kwawe kuragukijije. Aca humuka buno nyene, amukurikira ahimbaza Imana. Abantu bose babibonye bashima Imana. Iyo mpumyi imaze gukira yaciye ikurikira Yesu. Yaciye aba mu bandi bimirije kwibonera ingene Yesu abapfira ku musaraba. Hari benshi bari bafise amaso yuguruye, mugabo bakaba batabona Yesu mu bugingo bwabo. Hari benshi bafise amaso yuguruye, mugabo bakaba batarabona Yesu mu bugingo bwabo. Nshuti yanjye mugenzi, wewe uduteze yombi, ya mpumyi yabwiye Yesu ngo ndagomba guhumuka mwami wanje. Birashoboka ko nawe wowe udafise umuco ugushoboza kubona ukuri kw'Imana. Bibwire Yesu uti ndagomba kubona mwami, uti ndagomba kubona ngo menye ubushobozi buri mu kuzuka kwawe, menye kandi akabanga kari mu kuganzwa nawe mu kubaho kwanje. Reka mbere dufatanye nawe gushishikara gusenga. Mwami wacu Yesu Kristo, turagushima yuko ufise ububasha bwo guhishura amabanga no guhumura amaso y'impumyi, ari ay'umubiri ari ay'umutima. Ndasengeye umuntu yakurikiye kino cigwa akaba yumvise akeneye umuco wo gutahura ijambo ryawe, wo kumenya ikimazi cyo kukwakira mu buzima bwiwe, akamenya nuko akwiye kubaho ubuzima bushimisha izina ryawe. Ubimwemerere, umukuremo wo gutsindwa n'urubanza, umushire mu bana b'Imana bazoraga ubugingo budashira. Ndabisavye mu izina ryawe ryera, amen. Wakoze kumviriza icigwa c'ijambo ry'Imana c'uyu musi. Ushobora kumviriza n'ibindi biganiro by'inyigisho za Bibiliya, canke ukabikwega kuri uru rubuga rwa interinete rukurikira http utuburungu tubiri uturongo tubiri duhengetse ttb akaburungu twr.org. Ushobora kumviriza ikiganiro cyo muri iyi ndwi, canke ugafyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije itariki kugira ngo wumvirize ikiganiro camaze kurengana. Ushobora no gufyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije ibyanditswe kugira ngo wumve ibiri muri ico gice cy'ibyanditswe byera ugomba. Ufise ico wunganira canke ubaza, twandikire. Email ni twr@gmail.com. Ushobora kandi kudusanga kuri Facebook yitwa TWR Burundi. Ushobora no kutwakura kuri iyi telefone yo mu biro, inomero ni 22 24 26 57 mu masaha y'akazi, canke kuri telefone ngendanwa, inomero ni 69 67 12 77 79 74 19 93. Dusanga kandi kuri WhatsApp, nimero ni 79 38 71 99. Yesu aguhezagire.